मार्के या sini asas Hambai tabu sini o hai babai dasar khai sini base ke bawo sini Rupai Sharif Block ni BSC chairman Dhananjay Triprano jeng base khum bai lam sogai jeng borong khailai bono yapana sini dibon Amitabh Choudhury jeng joto yapa krom lai jeng yapa krom ni thaklai atau ke gamunai Hambai hari hai base dai Mumbai ke borong khailane Brajamohan mo kini XMLA bono ya panai kini sar headmaster Radhan Tripura Hari jon thangya bagai ya problem mang tongnai sini audience ko painai jota thangya bagai ya problem mang bagai Saya penonton ini sampai hari sini o baligo sini Rupai Sharif Block ni BSC chairman sini sar Kongo Halo, jotono sari kaham, tai diri sipai, tai bisi ketali sipai. Jung jotono dia, sini Wila, Sabram Sub Division, sini Tibra Hadi, Raja, bola jung hambai nai, tai sini Wila na, tai maja paya jotono Sini je bura-buri tongairo, sini je tongairo, borok neng musuhai, sini noha, dono jotona hambai, tai sini Maharashtra, tai program tongo, bini mana samay khub kom ni bagai, bot thane nangnai, bini mana ang jotona tai bisa, tiring ni sibai yapare, jotona sari kam hambai. Sini o balik di sini local advisor sini headmaster Radhan Tripura sini bagai isya komplakan. Jotono kromo jeng balik khatong tho sini tamni halai sini setengah tugdak sini bobagra sini tipra has sini bobagra bobai jeng atuk lai sini hot kesang duraga jeng bini mahang tai jeng Gimana nukjaro, sini nopani bagai bini bayi pila ni khak hamzak ma, ya pada sini bobagrana, Maharashtra tu kisah mana, ar bini logi manjajak sini BSC tapi sarati per IPF ini presiden Yodni, ini Dhananjay, bini logi ini ex MLA Projendra Mok, bonobani ji hari kasang jani khak ham ya pada just usasa welcome, pencinai jeng mana. Ibnu Musa Sanai Tring Ted 1429 पहिला साल तमन्ना जी पहिला Tring Ted ni तमन्ना पहिला बसरने पहिला दिन ई दिन रसम तिनी सिनी बोबाग्रा
ini logio mena boro logio sini manjak hai sung tabok tini tong thong mas halno rumui langani bagai sung bini thani sini bubagrani thani sini hasteni bubagra rajani thani omro lugja omro sia omro tamahanai sini mokolbai sung bokokbai kundubai khana mokolbai lugja tini sung noi mana bini bokokri sung kusasa sung tini khananai khanamani bisiti sung chabailanai sini hasteni Brai obostka samsini hastini busuk masang tong raja punusung khnai lanai angar bisiko buya isungna loroi ani kha kusasa samani na runa matha jotono klumo jotono hambai jotono thank you jotono